Ҫӗршыври 22 регионта фермер шкулӗ ӗҫлеме пуҫларӗ, ҫав шутра Чӑваш Енре. Пирӗн республикӑра вӗренекенсене вӑл виҫҫӗмӗш хут пухрӗ. Пирвайхи икӗ ушкӑнра 50 ҫын пӗлӳ илнӗ те ӗнтӗ. Россельхозбанк пуҫарнӑ проекта хутшӑнас кӑмӑллисен йышӗ хальхинче те пысӑк пулнӑ. Фермер шкулне вӗсене мӗн илсе ҫитернӗ, мӗнле ӑсталӑх алла илӗҫ унта, тӗплӗнрех сюжетра. Фермер шкулӗн черетлӗ вӗренӳ курсӗнче 30 ҫын. Конкурс нихҫанхинчен пысӑк пулчӗ каласа кӑтартать Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн ректорӗ Андрей Макушев. Эппин, проект сумӗ ӳссех пырать. Фермер шкулӗнче пӗлӳ илнисем ӑна пахалама ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Сергей Крылов акӑ ҫырла туса илес вӑрттӑнлӑхсене тӗпченӗ. Халӗ вӗсене ӗҫре усӑ курать. Бизнес-планпа килӗшӳллӗн ҫӗр ҫырли лаптӑкне вӑл 5 гектара ҫитересшӗн. Ал-ура ҫавӑрса яма фермера «Перспектива» грант та пулӑшнӑ. Парта хушшине ларнӑ ӗҫтешӗсене вӑл ӑнӑҫу сунчӗ, хӑй патне хӑнана чӗнчӗ. Сӑмах май ҫырла ҫитӗнтерес ӗҫе хальхинче 15 ҫын вӗренме кӑмӑл тунӑ. Сыр тумалли меслетсене алла илес текенсем те кашнинчех йышлӑ. Шупашкар районӗнчен ҫитнӗ Алексей Александров фермер талӑкне 200 ытла литр сӗт суса илет. Чӗр тавара хуҫалӑхрах тирпейлеме пуҫласшӑн вӑл. 2020 ҫулхинче эпир грант илтӗмӗр. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Хуҫалӑхӗ пысӑках мар, 15 ӗне сумаллисем, тепре пӑрусем, мӑкӑрсем пур. Арӑмӑн сыр туса пӑхнӑ та пӗрре килӗшсе кайрӗ. Тӑвансене ҫитерсе пӑхрӑмӑр, вӗсене те килӗшрӗ. Вара ҫав енӗпе ӗҫлесе пӑхас тетпӗр. Ой, эп сыр тума вӗренесшӗн. Виҫ ҫул каяллах та пуҫланӑ ҫакӑнта килмешкӗн. Малтан то ачасем пӗчӗккӗ пулчӗҫ килеймерӗм, кайран вӑхӑт пулмарӗ. Халь вара шӑл ҫыртсах килтӗм ҫакӑнта. Хам сыр тӑвап эпӗ. Пире мӗнле аннесем вӗрентсе хӑварнӑ сырсем. Мӗнпе? Чукун ҫинче ҫӑмартапа шӑратнӑ ҫупа тунӑ малтан ҫам пек вӗретнӗ пире ҫам пек тунӑ. Урӑх йышши сырсене те хатӗрлеме вӗренесшӗн Альбина Журавлева. Унсӑр пуҫне фермер шкулӗнче пулӑ ӗрчетес текенсене те пӗлӳ параҫҫӗ. Аграри университетӗнче лекци итленисӗр пуҫне вӗсем Чӑваш Енри тата ытти регионти ял хуҫалӑх предприятисенче ӑсталӑх пухӗҫ. Алла фермер вӗренсе тухнӑ ӗнтӗ уже икӗ ҫак малтанхи потокра. Вӗсенчен ҫурри уже ӗҫлесе пынӑ хуҫалӑхсенче, тепӗр ҫурри ӗнтӗ пӗрремӗш раз ӗҫлеме кӑна пуҫласа пынӑ. И Ҫавсем халь 20-30 проценчӗ ӗҫлеменнисем пурте ҫӗнӗ ӗҫе пуҫланӑ тесе каласа хӑварас пулать. Нумайӑшӗ ӗнтӗ сырсем пӗҫерӗҫ, кӑна халӑх хӑй суйласа илнӗ, фермерсем ыйтнипе тунӑ эпир ку направленисене суйланӑ. Вот пӗрремӗш направлени вӑл сыр тӑвасси, иккӗмӗш направлени ҫырла туса ӳстересси. Пӗр гектар тырӑ туса илсен тепӗр 60 пин таран выручка туса илме пулать. Вӑл и то ҫирӗм тенкӗпе сутсан, 30 центнер пуҫтарсан пӗр гектартан. А ҫырла туса илсе 2, 3, 4 миллион таран выручка туса илме пулать. Рентабельности те пысӑкрах. И пирӗн республикӑра тӗш-тырӑ туса илме ҫӗр ҫитмест, а пӗчӗк ҫӗр татӑкӗсем еще нумай-ха. Ҫав ҫӗрсем те ӗҫлесе кайччӑр тесе килти хушма хуҫалӑхсем, фермер хуҫалӑхӗсем ҫак ҫӗрсене ӗҫлеттерсе аччӑр тесе ӗнтӗ. Вот ҫак направление суйланӑччӗ ҫырла туса илессине. Чӑваш Енре фермер шкулӗ пӗрремӗш хут пӗлтӗр уҫӑлнӑ. Ӑна Россельхозбанк ял хуҫалӑх министерствипе Аграри университечӗ пулӑшнипе йӗркелет. Шкултан вӗренсе тухакансене вӗсем хӑйсен хӳттине илеҫҫӗ. Проект хатӗрлеме пулӑшмалла-и е сӗнӳ-канаш кирлӗ, пӗр ыйтӑва та тимлӗхсӗр хӑвармаҫҫӗ. Фермер шкулӗнче пӗлӳ илнисен патшалӑх укҫи-тенкине тивӗҫес шанӑҫ та пысӑкрах. Грант илме конкурса хутшӑнсан вӗсене хушма балл параҫҫӗ. Сергей Артамонов министр пулӑшу майӗсем пирки пухӑннисене тӗплӗн ӑнлантарса пачӗ. Тепӗр икӗ уйӑхран фермер шкулӗнче вӗренекенсем бизнес-план хӳтӗлесе алла документ илӗҫ. Кашниех хӑйӗн аталану ҫулне тупасса шанатпӑр, терӗҫ проекта йӗркелекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Михаил Солин.